Allô Anne-Marie, allô Jonathan. C'est de valeur que vous n'êtes pas là pour notre dernier feu de l'année. On est quelle date Anne-Marie? On est quelle date Anne-Marie? Je me suis trompé. Un blooper! On est... On est quelle date Marie-France? Le 8? Le 8? 9? Le 9? Le 8? Le 8, ok. 8? Novembre. 2009. Avec? Avec moi. Bye! Bye!